Sabihin. Sayaw. Sayaw pa. Okay, sayaw. Sayaw. Kembot. Ikot. Ikot. Sabihin. Sok. Sayaw. Sayaw. Ikot. Ikot. Gi, para sabihin. Thank you. Frankie, pasok. Next. Sayaw. Sayaw pa. Giling. Ikot. Ikot. Sabihin mo. Thank you. Si Justin na. Go, lapit. Sayaw. Sayaw pa. Bigay na. Ano sabihin? Thank you. Next, si James. James Raven. Yeah. Sabihin. Representative Nutricia. Sayaw. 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 Ikot. Para kay Trisha. Let's go, Jamil. Kayo na. Representative. Ay magpatalo kay Kuya Homer. 5, 4, 3, go! Go. Wag. Parang si Kuya Justin lang. Wait lang ha, Jamil and Caitlin. Go! 5, 4, 3, go! Go, sayaw. Woo! Okay, bot. Ang di ka may bot, wala. Okay, bot. Ikot, ikot. Ikot, oy. Isa pa. Sabay kayo eh. Dali, sayaw na. 1 more, 5, 4, 3, go! Ang tagal. Kuha regalo, kuha regalo. Kuha regalo. Ayaw sabihin. Si Adam. Dala si Jacob, ayan si Adam, buti pa sila Adam at si Jacob, Sayaw, Adam. Kuha gift, Adam, kuha gift. Bigay mo. Si Adam, bigay mo kay Adam. Adam. Wow, ito pa. Ayaw na nito. Thank you. Ay, more! Sayaw, sayaw. Giling mo. Pababa. Dami na. Sabihin.